Hawaasi quchumi pilaane ayirrisiisate looso kaajjinshe loonsanni hee'noonnita quchumu kantiiwi egensiisi. Quchumu giddo pilaanete amado gobbaanni minnoonni seerimale minna diigatenna doogo halashshate loonsanni loossa dagoomu bissa towaanyo assitino. Indiraas Beqqelehu odoo qixxeessino. Hawaasi quchumi seeda dirranni hanafe galo quchumu pilaanenni massagamanni dayino. Ikkollana, quchumu biinfilliranna lekkaanote ikkitanno gede hende worroonni doogga sa''atenni amadonsa gobbaanni minna minatennino ikko doogimaro dadda'latenni quchumu biinfille huntino minna diigatenninna pilaane ayirritanno gede assatenni kaajjine loonsanni afammannita quchumu kantiiwi kaa'laanchu Piroofesere Tseggaye Tukehu xawisino. Kaajjado garinni loonsanni hee'noonni. Kuni sufaati ikkahu. Ani kawaa qole Hawaasi dagara, Hawaasi teessaanora lowo galati nooe. Konne loonsummo woyte mangistete gonne ikkatenni, irkisatenni, jawaatte yaatenni, ku'u mannino diigamisi mannino amanyootu diiqqatenni lowo loosooti loonsohu. Togo assinummoro kataminke dagate ikkaha ikkawo, ilamate ikkaha ikkawo. Konne albillitteno sunfeemmoha ikkawo. Baalunku olliira kuni sufawo. Tewo towanyonkeno konne leellishawo. Hawaasi teessaanora quchumu assanni noota Hawaasi teessaano la'awo gede uminsa hedono kayissawo gede hanseeti qixxeessinohu tenne koyenya. Konni garinni daa''ata suffa ikka. Ledoteno kantiiwu, quchumu pilaanetenni massagamannonna lophanno gede assinanni hee'noonni loosira daga amaaletennino ikko hasiisannorinni qotinsara ikkitanno gede xa'mino. Dagatewiinni agarrannihu roorenka quchumu teessaanonni quchuma loonsannihu uminsaraati, dagateeti. Quchumu pilaanete lophoha ikkiha ikkiro, quchumu seerimale lophoha ikkiro ga'a ilamate ikkahi quchuma ikka, ba'a diigamaha ikka. Loosonke ga'ate gunde quchumu seesado, ikkado, biifado ikkawota assa hasiissanke. Tewo yannara lophitino gobbarano quchuma dimule minnoyi quchummaati. Alba annuwate awuruwate awurrate waro loonsoyi quchummaati. Insa seekkite loosidhino daafira tewo ilamate ikkino. Ko daafira tewo ninkeno xa hee'noommori ilamate bushare worrara dinonke. Qeechanke fula hasiissanno, halama hasiissanno, bushare assa, seerimale ikkito giddo nooha seejja, amaala hasiissanno yitaati nooe. Quchumu layinki kantiiwinna quchumu latishshunna konistiraakshiinete biddishshi sooreessi kalaa Milkiyaas Bettirehu Roorenkanni Mennaariyu, Taaboorinna Misiraaqi Sinu quchumira pilaane sa''atenni minantinota lowo kummara kiirranni kaare meetire ayirrisiinse latishshaho hossanno gede assinanni afammannita buuxisino. La'neemmonte gede Mennaariyu qooxeessira babbaxxewo quchumu qooxeessira dagate lekkate ha'nanni bayicho babbaxxewo raginni sheedetenninna gimbaatunni amadaminoha konne qaafo adhatenni mannuno hale ikkeenna umisinni ho'lawo deerra assineenna dagate bayichi mootimmate bayichi lowo geeshsha fa'nameewo. Konnira la'neemmonte gede ikkiro Misiraaqi Sinu quchumira calla 12 kume kaare meetire ikkitawota Saawuzi Istaari hoteelenni ka'e Sheelli geeshsha noota la'a dandiinanni. Mannaariyu Sinu quchumira 8 kume kaare meetire ikkitata gatinsoonni. Konnino Loggitunni ka'e Wiineri Gebirieeli beetekiristiyaane geeshsha nooha la'a dandiinanni. Kowiicho hala'lado loosooti loonseehu. Taaboori Sinu quchumi giddo dangeemmo wote 11 kume kaare meetire ikkanno. Kunino Looqqe kaaffenni kae Riferaalete serkile geeshsha nooha lemoo meetire ikkitawota daga lekkate ha'ra dandiitawota, gangalata assa dandiitawutanna beteley biskileetete ikkitawota doogo fanate loosooti loonsoyihu. Kunino quchumanke pilaane agadhinoha. Quchuminke pilaanete seerinna wodho garinni lataahanna woyyaawino quchuma ikkeewo gede kunni gedensaanni rosicho adhinanni mereershano assate assinanni loosi giddo jawu gari la'nanni loosooti yaa dandiinanni. Towaanyo assitinori quchumu dagoomu bissa pilaane ayirrisiisateno ikko loonsanni afammanni latishshi hagiirsiisannoha ikkasi coyidhino. Latishsha lainohunni xa loonsanni hee'noonni loosi addano ikkiro katamu giddo noo mannino mayiraati alba loonsoyere hunnaayihu yaanni lowo manni buxane loosidhe ittawokki gede assinoonni yaanni qirreetaati kalaqinohuna. Gini kayi xa ninke la'noommo gari ikkiha ikkiro fulle la'nummo wote kuni kalanqayi qirreeti digaraho. Limaate tikikkilanyate loosantiyoti latishshu garuyhu loosamay no. Katamu astadaadare garunni hasiisawo latishsha loosate assitiyori ninkera katamu qooxeessira tenne latishsha hasi'neemmo mannira injo uyinonke. ንብረቱም ሲፈርስ ቤቱም ሲፈርስ ህገ ወጥ የሆነ ሰው ዝም ብሎ አይቀበላችሁም። ግን በቁርጠኝነት በቁርጠኝነት በዓላማ ጽንነት ተስማምታችሁና ተግባብታችሁ ከተማችን ከዚህ ከነበረው በላይ ውብ እንዲሆን መልካም እንዲሆን ተፈላጊና ተወዳጅ ከተማ እንዲሆን ስላደረጋችሁ እጅግ እጅግ በጣም ደስ ብሎናል። Ha'nummo doogo aana laoommori maati yiniha ikkiha ikkiro hee'ne laanke dasteonke hakka abbara ume Hawaasi dirreehu ከፍታ ግዶ ወና la'nummoha ታቦሪ ተራራ ይምረ ግዶ ግዴት la'nummo ተባባርቱ dagano በተለይ ጠኮ መናሩ አካባቢ la'nummora በጣም ነው እኔ hedote aleenni ደስ ነው። ታቦሪ አካባቢ la'nummorichi hattono ምስራቅ ክፍለ ከተማ አካባቢ marre la'nummorichi uyinoonniha agadhate hunda noorichi ተሞክሮ hatte አካባቢ መናሩ ክፍለ ከተማ አካባቢ ነው የተወሰነ ጣ loonsayi hee'noorichi በጣም ደስ የሚል ነው። Quchuminke giddo kunni albaanni noohu gara bainohu qaxxaamurehu umisi dani barro ikke bainoho leellahuna xa kayi harancho yanna kawa gashshootu iminni fultawo egennote shiilo kainohunni lowo geeshsha hagiirru wo'minonke, dagano hagiidhiteyo koye daye kae dhiwammo base ikkiteyo umise. Kuyi ka'ano koye gara ikka hasiissaa mannu higgesinna higgaawinetesi agadhe higgete ayirrisame allaalame hee'ra tennerano qorowishshu hee'ra loosu kunino affaaxxane loosisi widira e'aata hatteeti ninkerano tashshi taate. Olluubbatenna qooxeessu doorsha worroonni yannanni harisa dandiisiissanno haaro qoqqowu doorshu lallawi aana woraddate gashshaano ledo qoqqowu amaale mini hasaawa assino. Akalu Xiraanu amanyoota harunsino. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma amaale mini layinki songaafichi kalaa Zennebe Zarfuhu babbaxxino lallawanna wodho qoqqowo ikkininkunni fushshine hajo la'anno bissa ledo hasaambanni kaajjinshanni keeshshinoonni yee doorshu lallawano xa haaro qoqqowo lawannoha fullahaanotenni xiinxallo assine qixxeessinoonnita xawisino. Albaanni daanni noonkehu konni diri giddo qooxeessunna olluu doorshaati assinannihu. Konni doorshira ninke qoqqowo ikkine fullummo gedensaanni assineemmo doorshira lallawu fula hasiissanno. Albaanni looso loonsanni keeshshinummo yannara lallawubba roore anga albiidi qoqqowinni adhineeti loosu iima hosiinsanni keeshshinoommo. Hakkuyi kawa ninke qoqqowo ikkinummo kawa kayi lemuu ale ikkewo lallawanna wodhubba fushshine loosu iimaati hee'noommohu. Xaano demmo konni garinni kuni lallawi mitto lallawaati ikkaahu. Konne lallawa woraddate gashshaano gumulsiisaano ikkansanni hasaambe taalannorenna ledamannore hedo aane amaalete minira kaajjishate shiqishate injo kalaqate hasaawu battalaati yino. Doorshuyihano wole seera fushshi'nummohu gede konne seerano fushshi'ne tara hasiissanno. Waanna xa konnira roore anga haja la'awo manni konne ikkewo daafiraati ki'ne baxxewo garinni kawiichira woshshinoommo. Kowiicho fulayi noohu alba ha'nummo garinni calla ha'nummo ikkiha ikkiro mitiinsaanso dimitiinsawo yitawotano qoleno demmo tittirshunni babbaxxitewo kora amadiyoha ikkasinni konnira mannu kuni injaannonna di-injaanno yitawotenni baalaho aleenni biilloonye afi'rino manna ikkasinniiti. Kuni manni torbiyooti eelaa martu ikkiha ikkirono gudisiisaahunna jeefisiisaahuno konne manna ikkasinni guma abbinara dandiinayi mitiinsaarino dihee'ranno yitawota ammannoyi daafooti konne manna techo kawiichira gamba assinoonnihu. Lallawa qixxeessitino gaamo giddonni lallawu amado hasaawaho shiqishinohu kalaa Taaddele Xilahunihu Itophiyu doorshu polotiku paartubba borreessishshi lallawa kaima assatenni hattono shoole qoqqowubba lallawa wo'naalshu gede horonsi'ne qixxeessinoonni lallawa ikkasi coyi'rino. Lallawu kiiro tonaa mite leanna lame nayihu 2012 maarote dirinni fuleyohu yaate. Hakkiicho xawisannohu lamerichooti. Mitte yawo xaphooma doorsha hiitto harinsayiro wole wole tittirshu hajubba hakkuyi lallawi garinni doorshu booddera uno biilloonye ikka kayinni qoqqowubbate doorshu hajo lainohunni miilla amaalete minita batinyensa gumula dandiitannotaati xawinsoyihu. Lezi hakkuyi kaiminni yawo doorshu qoqqowo yinayiha tantano assine horonsi'ne loonsayita xawisawo. Ninkeno tenne hajo loosate kaima ikkankehu konne biilloonye loosu iima hosiisate balaxote xiinxallo gede maricho la'ni yinayi hajubbara dangeemmo woyte mitte yawo qixxaawote gede assinayirichi balaxotenni woluwiinni rosicho afira wole qoqqowubbanni mitte kaimu gede assine la'nayite. Hakkii saeennano afi'nayi rosichi kaajjilluno ikko laanfete bandaaya ikkewo daafira tennera qara qara hajubba bandayitano hasiissayo yawo xiinxallote modality agarewo gari ha'noyi hajubbano wole yawo konne looso xaphoomanninke qoqqowu gedeno Noonketi giddoyidi hajubba maricho labbawo tenne hajo qixxeessi'neemmo woyte taangilenni la'nayire ikkinota hedote wora dandiinanni. Konni kaiminni rosicho xawisate geeshshira mittu yawu shoole qoqqowubba geeshsha la''ateeti wo'naalloommohu mixo amandoommohuna. Lallawu woraddatenna quchummate amaale minna dagate kiiro kaima assatenni amaalete mini miilla batinye muranno garinnino lallawu qixxaawasi xawisino. Ninke donge dangeemmo woyte noo rosichi kiironnihu leellishaankehu amaalete mini miilla kiiro yawo albi qoqqowinni kaima assine horonsi'na dangoommo. Tantanote soorrono batinye yanna aggaaxxantino woy karsiisama woy tantano lamewa beehama hakkuyi korkaatinni noo amaalete minna no. Xa noo daati la'neemmo woyte shiima amaalete mini miilla kiiro amadinohu quchummanna woraddate deerri la'neemmo woyte 17 kiirooti. 17 amaalete mini miilla kiiro leellishawo. Jawa kayinni 124 yaanno gari tenne reenje giddo baalanti tantano woraddano ikko woradu deerri quchumu gashshootubba kiiro addi addita xawisawo garinni amaalete mini miilla noota xawisawo. Tini xaphooma koye looso massagate noo injora umisi mittu widoonnino xe'ne la'a dandiinanni. Tini xaphooma beeqqooshshu widoonnino 18 manchi dagooma riqiwe amaalete mine ikke ofollawo wote, yawo amaalete mini mittu widoonni batinyu dagoomi dandaami bikki beeqqaa gede assate, wole widoonnino kayinni islanchimma agarino garinni kaajjadu gari daga riqiwa yinanni miillano hee'ra hasiissaata ikkitinota la'nannina hakkuyi kaiminni lowo geeshshano kiiro woffite ba'a amaallanni ikkinummoti mittu rosichi adhinannihu no. Alegge kiirono luphi yaannota baalaanse assi'ra hasiissaanke hajubba heedhanno. Woraddate gashshaanonna amaalete minna songaafooti lallawu aana ledama noosinna taala noosi yitanno hedo kayissino. Ka'ino hedora hajo la'anno bissa hedonsano wortino. Qooxeessu doorshi dooramasira albaanni higge fula tegewino. Fulteo higge aana kaxxineeti kirikkireno e'nayihu. Yaw gobbate deerri yaw doorshu borde galaltenya ikkase afamasenni kayinni awaaju ledo mimmitu ledo xaadinsayi ha'nayirichira danchaho balaxe shiqase. Olluu akkawaawera baalanta komene assine mato haya yine ha'nummoro olluubbate mannu kiiro babbaxxewo garinni jawa amaddinoti shiima amaddinoti heedhanno. Konnira hakkuyi garinni taysaawe assine xibbunna lemuunni dirrine settawo yinanni garano ikkikkinni mannu kiiro kaima assine olluubbate akkawaawera fiixoonsine ontawu manni ale qolle accaawwante hakko mereero godoshshiinshe ha'niro lowota qarra dafidhanno beteley leawu manni ale qollena tini tewo shiqinorichi lowo geeshsha danchaho. Lawishshaho ninke quchumi gedeno togoori amaalete mini umo dandiino worroyiri nookki daafiranna albi doorshi sai gedensoonni xintante tantanantino quchumma ikkansanni yannate geeshsha yine hedote sammine adhineeti loonsanni keeshshinohu. Giziyaawi mikir beet yinannihunni yannate geeshshi amaale mine yinannihunni olluubbateno boode manna onte onte adhine kaabinete miillano hatto beeqqitanno gede assine sayinsawe gumulonna daga la'awoti shiqqawo mixono ikkito jeefo konni garinni keennanni ha'nanni hee'noonni qarrubba togootano ani konni lallawi xa fulanni noo biddissi garinni tenne xiinxallo gari lowo geeshsha tirtaahura lowo turgume uyine la'nayite. Hawadi yannara harinsanniti addi addi ispoorte ikkadda heewisamaano filatenna dagittete xaadooshshe bowirsate kaa'litannota Arooreessu woradi budunna daa''attote ispoorte borro mini huwachishi. Woradaho hawadi ispoortete heewo hananfoonniha ikkanna woradu qaru gashshaanchi riqimaanchi kalaa Taammire Riibbohu coyi'ranni, ispoorte eotenna fayyimmate guuntira noose qeechira ledote worada riqibbanno ikkadda ispoortenyoota kalaqatenna dagittete xaadooshshe boorsate jawa qooda fultannota xawisino. Borrote mini sooreessi kalaa Yohaannis Qenxelliyu widoonni, woradaho diru dirunkunni hawadi yannara harinsanni ispoortete heewo handaarunni jawa guma leellishshinote, wedelluno uminsa dandoo fushshidhanno gede injo faashshannote yino. Woxawaajje lemina honsu geeshsha onte ispoortuwanni harinsanni keeshshinanni heewonni worada riqibbe qoqqowu deerrinni heewisantanno ispoortenyoota fillanni yine agarrannita borrote mine ispoortete handaari sooreessi kalaa Debbebe Wenihu coyi'rino. Odoo woradu mootimmate xaadooshshe hajo borro mininni iillitinonkete. Ara daatanonkenna harunsaanonke Sidaamu televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Ande Liqaazimiyo. Gattino Sidaamu televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha konne keerunni.